Kalbinde iyilik biriktirenlerin yolu daima açıktır. Çok sevmeyin, üzüyorlar. İnsanlar doğar ama çoğu yaşamadan ölür. Okuduğum bir kitapta geçti adın, değiştiremedim sayfayı. Beni neden sevmedin? Kin tutmuyorum hiç kimseye ama kimin ne yaptığını da unutmuyorum. Çoğu şeyi içime atıyorum bazen ama derler ya, her şeyin bir zamanı var, doğru zamanı bekliyorum. Yapılan hiçbir şeyin farkında değilim sanmayın beni. Uğraşmak istemiyorum. Çünkü uğraştıkça yıprandım, yıprandıkça yoruldum, yoruldukça vazgeçtim. Böyle daha iyi. Yeterince acımasız insana denk gelmeyen herkes kendini çok güçlü zanneder. Zindanlar karanlık olsa da umutlar her zaman aydınlıktır. Hayat ne kadar acımasız olsa da acıyı unutturan sevdiklerinin varlığıdır. Giderken Allah'a emanet ol dedi, güldüm. Zaten başka kimim var ki? Ne kazandığını bilmiyorum ama umarım beni kaybettiğine değmiştir. Bir yalan 4 doğruyu götürür. İyilik, güven, sadakat, huzur. Çok pahalısın be mutluluk. O kadar param yok. Suskunluğum konuşamamaktan ya da adam sansınlar diye değil. Konuştuklarımdan yapılma silahlarla beni vurmasınlar diyedir. Yoruldum bu defa, gerçekten çok yorgun düştüm. Direniyorum, o kadar ağır geliyor ki her şey. Sadece hak etmedim diye biliyorum. İnsan hak etmediklerini de yaşıyormuş. Bunu da öğrendim. Öğrendiklerim daha da çok acıtıyor canımı. Ve ben sadece susabiliyorum. Hayatta benim yerimde olsaydı, benim gibi yalnız kalsaydı, her gece gözlerinden yaşlar dökülseydi, eminim o da kendinden bakardı. Ağladığımı kimseye söyleme anne. Onlar beni güçlü biliyor. Onlar beni kral belliyor. Ben ölümle yaşam arasındaki o ince çizgide bir o yana bir bu yana giderken onlar benim için hayatın büyük bir hayal kırıklığı olduğunu bilmiyor. Seni özlemek değil acı veren, bir zamanlar benim olduğumu bilmek beni öldürüyor. Beni ben yapan kazandığım savaşlar değil, kaybettiğim savaşlardır. İnsan kazanarak öğrenmez, kaybederek öğrenir. Umutlarımı alıp, hüzünlerimi bırakıp gitmek istiyorum. Aslında ben de çok bıktım her şeyden ama annem üzülmesin diye gülümsüyorum. Ağlarım diye dinlemediğim şarkılar var. Kalbim karla karışık aşk yaşıyor bugünlerde. Beynim ise dolu dolu seni düşlüyor. Bıktım artık yaşamaktan, yoruldum artık yorganın altında sessiz ağlamaktan. Bu hayatta bir gün olsun mutlu olamamaktan yoruldum. Bıktım sebepsiz yere kalbimi kıranlardan, içimdeki yaşama sevincimi öldürenlerden. Bıktım.
Bir kadın bir erkekten vazgeçiyorsa bu onu sevmediği için değildir. Ya umursanmamak artık ağır geliyordur ya da üzülmekten bıkmıştır. Bu hayattan umuda gidecek hiç gemim, yeni hayallere açacak hiç yelkenim kalmadı artık. Çok sıcak, öyle sıkılıyorum ki anlatamam, her şeyden, kendimden bile sıkıldım artık. Sürekli dönen bir dünyada, sürekli dönen insanlarla yaşamak çok zor. Öyle dibe vurmuşum ki sadece yaşamış olmak için yaşıyorum. Hayattan zevk almak, bir beklenti içinde olmak, mutluluk dilemek için değil. Bana eskilerimi sorma hayat. Babam derim, tamamlayamazsın. Ey hayat, o kadar yorgunum ki susup da ağlayasım, ölüp de dinlenesim var. Bazen olmaz, hayat istediğini sunmaz, sunsa da uymaz. Ya zaman yanlıştır, ya mekan, belki de insan. Ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım. Ne kötüdür insanın aklıyla yüreği arasında çaresiz kalması. Ne kötüdür ona an kadar yakın, bir asır kadar uzak olması. Ümitsizlik de insanı çaresiz yapan. Ne paylaşayım? Yüreğimi paylaştım, paramparça ettiler. Ben yalnız ve çaresiz kaldığın zamanlarda çalacağın bir kapı değilim. İşine geldiğin için değil, içinden geldiği için sev beni. Bir acı var kördüğüm boğazımda, tadım yok biraz bu aralarda. Dağıttım biraz da son zamanlarda, yüreğim artık beni yormasana. Gönül gözüm kapandı, sesim çıkmaz artık bu odalarda. Heves ederdim ya eskiden, artık gücüm yok bu hayata. Çekip gidesim var artık yalan dünyadan. Önüme çıkıp duran sahte yüzlerden. Hiçbir söz bir nefes kesmiyor beni. Nedense birkaç gündür gidesim geldi. Gün gelir ve anlar ki insan yaşadığı her şey bir yalandır. Geriye vazgeçemediği bir aşk, kabullenemediği bir yalnızlık kalır. İçiniz kor gibi yanarken susmak acıların en beteridir. Yoruldum artık böyle yaşamaktan, hep dert kederle uğraşmaktan yoruldum. İnsanların gerçek yüzleri, menfaatleri söz konusu olduğu zaman ortaya çıkar. Unutmayacağım sana en çok ihtiyacım olduğu anda beni görmezden gelişini. Her şeyi çok erken yaşta yaşamanın verdiği yorgunluğu yaşıyoruz. Sizce ağlamak için gözyaşı mı gerek? Bazen dertliler de ağlar ama gülerek. Sevdiğini tüketen insanlar var. Bir de sevilmediği için tükenenler. Ne güzel bir mezarlıktı senin gözlerin. İçine girmekten korkmadığım, ölmeye doyamadım. Bir gün çok zengin olursam çocukluk satın alacağım. Büyüklük sizde kalsın. Yapma, öyle yürekten özledim deme, gelemem. Sonra sonum olur bu şehir, senden geri dönemem.
Fena halde kimsesizim bugünlerde. Bildiğin gibi değil. Eğer bilseydin zaten kimsem olurdun bir koşuda. Gel biz olalım demek kolay. Benimle hiç olur musun? Şimdi gülüyor olmalı. Rüzgar bu kadar sıcak esmezdi yoksa. Senden sonra hiçbir şeye karışmadım. Hatta kalabalığa bile. Geçmişe bakmıyorum artık. Geçen geçti, giden gitti. Dün dündü derken bugün bile bitti. İyi ol dediler. Kötü nasıl olunur bilemeden. İyi misin dediler. Bir kere bile gerçekten nasılsın demeden. Saftın, ne söylesen inandım. Çünkü benim için sen dünyadaki en dürüst insandın. Öyle sandım. Ağlamak güzel, yaşını silen varsa, gülmek güzel seninle gülen varsa, yaşamak güzel umudun varsa, sevmek güzel karşılığı varsa. Yüreğinizi görmeyenlere en güzel yarınlarınızı harcatmayın. Birçok kişinin belki de en güzel hayalisiniz. Değmeyenlerin hikayesi olmayın. Size bir şey diyeyim mi? İnsanın kafasının attığı noktada silemeyeceği kimse yok. Bence karşınızdakinin sabrını nasılsa seviliyorum rahatlığı ile sınamayın. Her şey olacağına varıyorsa ben ne zaman sana varacağım? Sevmeyi unuttukça üşür olduk yalnızlığın ayazında. Beddua değil ettiğim, fakat duaya da benzemiyor. Ellerin dert, kalbin aşk görmesin. Öyle birini seviyorum ki, varlığı ölüm yokluğu kriz sanki, ve öyle bir bağlandım ki, hayatımı ortaya koydum sanki. Uğruna öldüğüm adam cenazeme gelmedi. Kafam yasak bir bölgenin mayın tarlası gibi, her aklıma gelişinde patlıyor beynimdeki duygular. Dokunma bana, kapanmamış yaralarla doluyum. Canımı acıtma, bir yarada sen açma. Dünyamızda olup bitenleri gören bir insan nasıl dili varır da ben mutluyum der. Yarasına son derece bağlı bir kabuk gördün mü hiç? Yara iyileşir, kabuk düşer. Sen kimin yarasına kabuk olursan ol, iyileştirdiğin an düşersin. Ben uçmak isteyip de uçmayan bir kuş gibiydim. Hem de çaresizliğini kabullenemeyen bir kuş gibi. Elinde tuttuğun her şey kayıp gider. Gönülde tut. Evim arsam yok diye üzülmeyin. Hikayenin sonunda hepimiz toprak sahibi oluyoruz. Gök duydu da insanın acısını, insan duymadı insanın feryadını. Kuş bildi de yan yana uçmayı, insan bilemedi insanın elinden tutmayı. Dağ bastı da bağrına her canlıyı, insan açamadı insana kapısını. Nehir bildi de denize karışmayı, insan insana karışamadı. Bazı insanlar birbirine aittir, kavuşamasalar da. Gerçeğe kalbini kapamışları akılla ikna edemezsin. Kalbi katı olana gerçekler çekiç olur. Kırılmak istemedikçe seni kırarlar.
Bazıları sıkıntı ile imtihan olurken, bazıları rahatlık ile imtihan olur. Aslında bütün bu telaş, bir faninin ölümü, unutmasının hikayesidir. Yaşam her zaman bir masal gibidir. Başkasından dinlendiğinde keyifli gelir ama içine girildiğinde ürkünç bir hal alır. Oysa ki sen dile gelmiş en güzel duygularımdın. Evet, belki de haklısın. Sıfırın gücü yoktur ama unutma ki sıfırın kaybedecek bir şey de yoktur. Diyorum ki dünya bir çocuk gülüşü kadar temiz ve masum olsa keşke. Başkalarını bir bütün halinde tutabilmek için kendinizi paramparça etmeyin. Şu koskoca evrende bir benim mi eşim benzerim yoktu? Bu ne yalnızlık? Seni düşünmek güzel şey, ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Tam vazgeçmek üzere olduğunda neden bu kadar mücadele ettiğini hatırla ve bekle. Zorluklar sıradan insanlara sıra dışı güçler verir ve seni yoran tırmanacağın tepe değil, ayakkabındaki çakıl taşıdır. Sen sabret, asla vazgeçme. Bazen yaşam sallanmalı, sarsılmalı, değişmeli ki taşlar yerini bulsun. Bekle, vücudun her zorluğu atlatır. Yeter ki beynini ikna etmeyi bil. Karanlığın sonu aydınlıktır. Her sabah doğan güneşi düşün ve bekle. Sabır, kanatların varken yürümektir aslında. Birileri anlasın beni, ne dediğimi, ne istediğimi, nerede nasıl olmak istediğimi, söylediklerimi, söylemek istediklerimi, aslında neleri sevip sevmediğimi, birileri mutlu olsun diye sevmediğim şeyleri seviyor gibi görünmeyi hiç sevmediğimi, birileri anlasın beni, benim de kırılabileceğimi. En hassas yerim sensin. Gitmeye cesaretsizim, kalmaya yorgun. O deyince aklınıza kim geliyorsa Allah sizi onsuz bırakmasın. Benim gibi sevenler kendini unutur. Senin gibi sevenler seviyorum dediklerini. Ne çok şey öğretir hayat, en çok da direnmeyi. Sonra kimseye çok da güvenmemeyi. Öyle her sıfatı herkese hemen vermemen gerektiğini. Kalabalığın güzelliğini, yalnızlığın gücünü, kendi gücünü keşfetmenin en büyük mutluluk olduğunu. Ama en çok da herkese hiç kimse olarak bakabilmeyi, bazı mevsimlerde güneş var diye aldanmayıp yanına bir şey almanın gerekliliğini, yani ihtimalleri, hayatta her şeyin mümkünlüğünü, hikayede dervişin dediği gibi bu da geçer yahu diyebilmeyi. Umudumu yazdım sana yalnız saatlerimde. Kimi zaman uykusuzluğumda, kimi zaman düş diye yattığım bu derin uykuda. Kanlı yaşla suladım kalemimi sayfalarına yazmak için seni. Kimi zaman özledim seni, üşüdüğünde ellerim. Kimi zaman ise resmine baktım gözlerinin derinliklerine. Ama en çok sensizliğime yandım.
sevmeyeni beklerken seni yazdım hep, gözlerim kapalı. Seni yazdım bakmadan adımı yazar gibi, hoş geldin ömrüme, hoş geldin şehrime. Zaaflarım varoluşumu mahvetti ama var olmam, var olduğumu sanmam da onlar sayesindedir. Sev, istersen çok sev ama sevgine asla haddinden fazla bağlılık dolama. Bağlarsan kendini ipler çözüldüğünde düşersin. Çok sevmek güzeldir, zararlı olan çok fazla birine bağlanmaktır. Sevmek insanı diri tutar, bağlanmak ise tüketir insanı. Sevince nefes alışların başkalaşır, hayatın canlanır, yaşadığını hissedersin. Bağlılıkta aşırıya gitmek ise tökezletir insanı hayatta, yıpratır ilişkiyi yavaştan yavaşa. Çünkü çok bağlandığın an kullanılırsın, sevdiğinde ise değerlenirsin. Kendi kalbinden emin olan başkasının şüphesinden rahatsız olmaz. Sevgili dost, iyi insanların nesli tükenmiyor. İyi insanların, gönlünü fark edenlerin nesli tükeniyor aslında. Bu hayatta büyük konuşmayacaksın. Mesela ben asla diye başlayan cümleler kurmayacaksın. Başkasının başına gelen her şey benim de başıma gelebilir diyeceksin. Ve hiç kimseyi yaşadıkları için kınamayacaksın. Derler ki sözlerin imtihanın, güldüklerin gözyaşın olabilir. Bir kahvenin tadını bir insan sesi değiştirebilir. Berbat bir günü bir insan yüzü güzelleştirebilir. Acı bir haberi bir insan sözü hafifletebilir. Mutlu bir anı bir insan daha mutlu yapabilir. İnsan insana lazımdır ama insan insana. Durunca ağrır, ayakta iyileşmek zorundasın. Devam ederek iyileşmek zorundasın. İşinle, gücünle, aşınla, telaşınla uğraşarak iyileşmek zorundasın. Hiçbir şeyin yok diyerek iyileşmek zorundasın. Unutarak iyileşmek zorundasın. Durunca ağrır. Üzülme, üzülürüm diyebilin biri olmalı hayatınızda. İster arkadaş, ister dost, ister eş ama biri olmalı varlığını daima bildiğin, kendini güvende hissettiğin. Bir kitabın sonu şöyle bitiyordu. O ilk gördüğü, tanıdığı, güvendiği, sevdiği insan değildi artık. Seven yanılmış, sevilen yabancılaşmıştı. Nihayet anladım ki dar ağacının dallarına bahar uğramazmış ve müebbete mahkum bir aşka vuslat sorulmazmış. Ey İbrahim, Vedü'de yürek yangını ile kafa tutan da kim? En güzel örnek sen değil misin? İnsanların yaktığı ateşi gül bahçesine çeviren Mevla, onların yürek yangınına sabır taneleriyle yüklü bulutları göndermeyecek mi sanırlar? Bir kuş canlıyken karıncalar yer, öldüğü zaman karıncalar kuşu yer. Zamanla birlikte durum her an değişebilir. Hayatta kimsenin canını yakmayın ve aşağılamayın. Şu an güçlü olabilirsiniz. Fakat unutmayın, zaman sizden daha güçlü. Bir ağaçtan 1 milyon kibrit çöpü çıkar. 1 milyon ağacı yakmak için bir kibrit çöpü yeterlidir. İyi olun, iyi şeyler yapın. Sus, dinleyenin yoksa, anlayanın yoksa, anlayanlar seni umursamıyorsa sus.
Belki susmaktır asıl gereken. Bazen susarsın yani, suskunluğun sükût, sükûtun derman, derman sana şifa verir. İnan ki suskunluk çoğu kez konuşmaktan iyi gelir. Beraberken birlikte olamadığın insanlar vardır. Bir de yanında olmasa da sürekli birlikteymişsin gibi hissettiklerin. Salıverin dua kuşlarını, mazluma rahmet, zalime azap olsunlar inşallah. Ağırlayamayacağın misafiri yüreğine davet etme. Bir kelime kararını, bir duygu hayatını, bir insan seni değiştirebilir. Kimseye demeden, kimseye değmeden, kimseden olmadan, kimseden ummadan, kimsenin saçına ak olmadan, sırtına yük olmadan, kalbine iz bırakmadan sıyrılıp gitmek lazım şu hayattan. Vazgeçmek her zaman zayıflık demek değil. Bazen bırakacak kadar güçlü olmaktır. Beklemek cehennemdir ama beklerim seni. Yaşamın amacı erdemdir. Erdem iyilik çabasıdır. Cemre bu sefer insanlığa düşsün. Ne toprağa, ne suya, ne de havaya. Sadece insanlığa. Yaşamak çok nadir rastlanan bir şeydir. Çoğu insan sadece var olur. Kimse kendini yere göğe koyamıyor. Başkasının yerine nasıl koyacak da onu anlayacak. Sus, hakkımda bilgin yoksa fikrinde olmasın. Bilinçli cehalet, bilinçsiz cehaletten daha tehlikelidir. Her şey bir hayal ile başlar. Unutmayın, hayal kurmak hala bedava. Hayal kurun, uygulanabilir ve hayata geçebilen hayaller. Hayal kurmak bedava, hem de eğlenceli. Öyleyse ne bekliyorsunuz? Hayat ya cüretkar bir serüvendir ya da hiçbir şeydir. En karanlık zamanlarımızda ışığı görmeye odaklanmalıyız. Başı dertte olan kendinizseniz şefkat duymanız ne kadar da kolaydır. Bazı insanlar yağmuru hisseder, diğerleri ise sadece ıslanır. Utanmamak kadar utanç verici bir şey yoktur. Cesaret zafere, kararsızlık tehlikeye, korkaklık ise ölüme götürür. Bu hayatta farklı ol, değiş, geliş, keşfet, yüksel. Sonunda tek ol. Sorun cahil olman değil, kendini alim sanma. Telafisi olmayan şeylerin izahı gereksizdir. Sevgisi gökyüzü kadar büyük olanın gülüşü de güneş kadar parlak olur. Hayata karşı ilk küskünlüğümüz yanımızda sandığımız kişileri karşımızda görmemizle başlar.
kitap aşığı insanların canım sıkılıyor dediğine hiç rastlamadım. Sadece sevgi dolu bir bakış bir insanın hayatını değiştirebilir. Bir ağacın öğüdü, su iç, dik dur, köklerini hatırla, manzaranın tadını çıkar, doğal güzelliğini fark et. Bendeki mevsimler sana hep bahar. Vicdanla başla, aklınla ilerle, hata yapmazsın. Üzmeyin, kırmayın, kıymet bilin. İnsanın yaşadığını hissedebilmesi için sevildiğini bilmesi yeterli. Aklı kıt olanın sözü çok olur. Şüphe duyduğun her şeyden vazgeç. Gülü sevip dikenine katlanmaya gerek yok. Papatyayı sevin. Kitaplar başka yerde olmak isteyen insanlar içindir. Verdiğini hatırlamayan ve aldığını unutmayanlar güzel insanlardır. Para size ancak bir yatak alabilir, iyi bir uyku değil, bir ev alabilir, bir yuva değil, bir arkadaş alabilir, bir dost değil. Unutmayın, hiçbir zaman arkadaş kaybetmezsiniz. Sadece kimlerin gerçek arkadaşlarınız olduğunu keşfedersiniz. Mum gibi erimiyorsa insan, yanıyorum dememeli. Yanmaktan korkuyorsa kişi, aşk kapısından girmemeli. Ya kor yürekli olmalı insan, ya da kor barındıracak kadar yürekli. Sorumlu olmak, özgür olmaktır. Sorumluluğu başkasına vermek, mahkum olmaktır. Birçok insan mutluluğu burnunun üstünde, unuttuğu gözlük gibi etrafta arar. En güzel insan güven verendir. Seni kaybetmekten korkacak birini sev. Gözlerde ihanet varsa sözlerde sadakat aranmaz. Bülbülden kartal yaratamazsın, fakat tırtıldan kelebek olur. Evrensel bir nimet olan sessizlikten zevk alabilenler dünyanın en mutlu kişileridir. Benim acım birinin gülüşüne sebep olabilir. Ama benim gülüşüm asla birinin acısına sebep olmamalı. Adam olmak bir gruba dahil olmak değil, bir duruşa sahip olmaktır. İnsanlar nasıl konuşulması gerektiğinin dersini alırlar ama en büyük ilim nasıl ve ne zaman susulması gerektiğini bilmektir. İnsan acıdan, ayrılıktan, hasretten, beklemekten, yoksulluktan üşür. Ama en çok çaresizlikten üşür. Kedi nankör, tilki kurnaz, karga kindar, yılan sinsi, insan hepsi. Aldırmadan gidemiyorsa aldırmadan kalmayı bilmeli insan. Çünkü henüz icat edilmediği anlamayana
anlamayı öğretecek bir lisan. Kadınlar tatlı sözleri severler ama tatlandırıcı koyulduğunu anlayacak kadar da zekidirler. İnsanlarla mesafeli olmak iyidir. Gereksiz pişmanlıklar yaşamazsın. Ne kadar yükselirsen uçmayı bilmeyenlere o kadar küçük görünürsün. Kusursuzluğu unutun, her şeyde bir çatlak vardır. Işık içeri böyle girer. Vicdan insanın içindeki Allah'ıdır. Kimisi güçlü olduğu için kaybeder, kimisi de merhametli. Yapılan her iyilik, kişinin kendine yaptığı iyiliktir. Gökkuşağını görmek istiyorsan, yağmura katlanacaksın. Her şey mükemmel olsaydı, hiçbir şeyin değerini bilmezdik. İnsanlar sadece konuştukları şeylerden değil, sustukları şeylerden de sorumludurlar. Haramda mutluluk ararsan, mutluluk sana haram olur. Bilenle tartışabilirsin, bilmeyenle tartışabilirsin. Ama bildiğini sananla tartışmak ahmaklıktır. Sevdiğin işi yaparsan ömrün boyunca çalışmazsın. Sağlam karakterli insanların 9 özelliği vardır. Baktıklarında berrak görürler, dinlediklerinde iyi duyarlar, görünüşleri sıcaktır, davranışları saygı yüklüdür, konuşmaları doğrudur, işlerini ciddi yaparlar, kuşku duyduklarında doğru soru sormasını bilirler, öfkelendiklerinde nedenini düşünürler, kazandıklarında adaleti düşünürler. Bilgi insanı şüpheden, iyilik acı çekmeden, kararlı olmak korkudan kurtarır. Çok kişiyle konuş, az kişiyle düşün, tek başına karar al. Ya bir yol bul, ya bir yol aç, ya da yoldan çekil. Karanlığa söveceğine kalk bir mum yak. Ben sana bir elma versem, sen bana bir elma versen, bende bir elma, sende bir elma olur. Ben sana bir bilgi versem, sen bana bir bilgi versen, bende 2 bilgi, sende 2 bilgi olur. Hiç kimse başarı merdivenini elleri cebinde tırmanmamıştır. İyi niyetli insanlar yalana çabuk kanarlar ama boşa giden iyi niyeti asla unutmazlar. Akıllı insan kimseyle yarışmaz. Böylece kimse onunla yarışamaz. Bir yerde küçük insanların büyük gölgeleri varsa o yerde güneş batıyor demektir. Bildiğini bilenin arkasından gidiniz. Bildiğini bilmeyeni uyandırınız. Bilmediğini bilene öğretiniz. Bilmediğini bilmeyenden kaçınınız. Bir kelime kararını, bir duygu hayatını, bir insan seni değiştirebilir. Yaşlandıkça nasıl da toprağa benziyor insan.
Menfaat sandalye gibidir. Ayağının altına alırsan yükselirsin, başının üstüne alırsan ezilersin. Duygular söz konusu olduğunda yüreğin ne diyorsa o. Ama bir şeyler yapacaksan aklın ne diyorsa o. Kadın seçtiği erkekle değerini, erkek seçtiği kadınla karakterini belirler. Hayatı dümen olan adamın rotasına güven olmaz. Düştüğüm her kuyudan tırmanarak çıktım ben. Ne bir ip sallayanım oldu, ne bir el uzatanım. Bu yüzdendir o herkesi kıskandıran gururum ve dik başlı asi duruşum. Kendisini eleştirebilen insanlar doğruyu ve güzeli bulma konusunda daha şanslıdırlar. En büyük zenginlik insanların gönlünü kazanmaktır. Harika bir insan olmadığımı biliyorum ama en azından insanım. Temiz yürekli insanlar hiçbir zaman rahat hayat yaşayamazlar. Çünkü herkesi kendileri gibi bilirler ve üzülen hep kendileri olurlar. Bir insan gerçekten isterse yanında olmanın bir yolunu bulur. Bahaneler sadece uzak kalmayı tercih edenler içindir. Herkes aynıyken ben farklıydım. Şimdi herkes fark peşinde, ben yine aynıyım. Beyni şeytanlaşmış insanlara doğruyu anlatmak, suyun üstünde yürümek gibi bir şeydir. Yalancıda mertlik, kıskançta huzur, tembelde dostluk ve kötü huyluda efendilik olmaz. Bazen cevabını kaldıramayacağını bilsen de yine de gerçeği öğrenmek istersin. Aşk denizin ortasında bir sandal gibidir. Yürümesi için 2 kürek ve 2 yürek gerekir. Olmuyorsa zorlamayacaksın. Tek kürekle ne kadar çekersen çek, sadece kendini yorarsın ve de olduğun yerde dönersin. Gönül almayı bilmeyene ömür emanet edilmez. Ey başkalarına ağlayan göz, gel bir müddet otur da kendine ağla. İnsanoğlu Yaradan'a dönerse kula benziyor, Yaradan'dan dönerse pula benziyor. Kelebekler de bilirdi çok yaşamasını ama onlar bir günde anladılar dünyanın ne mağlup olduğunu. Güzel günler sana gelmez, sen onlara yürüyeceksin. Hani derler ya, gönüle giren çıkmaz diye. Evet çıkmaz, gönül hem yaşatır hem de içinde öldürür sevdiklerini. Herkes o kadar haklı ki insan haklı olmaya utanıyor. Kalpten bakan bir insan gözleriyle bakan insanın görmediklerini de görür hayatında. Çünkü tek kimlik vicdandır. O da kalptedir. Evet, birileri hep üzülmeli, birilerinin gülmesi için. Birileri hep fedakarlık yapmalı, birilerinin rahat etmesi için. Birileri hep susmalı, içine atmalı, birilerinin rahatça konuşması için. Birileri hep alttan almalı, birilerinin rahatını bozmamak için. Birileri gece yarıları sessizce ağlamalı, birilerinin rahatça uyuması için.
Ve o birileri sadece nefes almalı, birilerinin rahatça yaşaması için. Hesap yapanların dostları yoktur. Sadece hesaplarına uyan tanıdıkları vardır. Sarılmak için yürek gerekir. Kollar sonraki iş. Aldatmaya ve aldanmaya elverişli şeyler bilmediğimiz şeylerdir. İnsan en az bildiği şeye en çok inanır. Kendisi artık mutlu olamayacaklar için sevdiğinin mutluluğu sevinç olur. Gençlik adaletsizliğe doğru yöneldiği zaman bilincin aynasına bakmayı göze alamaz. Oysa olgunluk çağı kendini bu aynada görür. Yaşamın bu iki evresindeki tüm ayrım buradadır. Şefkat öyle bir dildir ki sağır da duyabilir, kör de görebilir. Kimin ne olduğu belli olsa da kimsenin ne olacağı belli olmaz. Hiçbir şey yapmadan da yorulabiliyor insan. Düşündükleri ağır geliyor mesela. Akla yatmayan birini kalbine sığdırmaktır aşk. Mutlu olmak istiyorsan boş ver. Gönlün kapısı olsa üstünde şu yazardı: gir ama incitme. Uçmak istediğini kimseye söyleme, yoksa düşürmeye çalışırlar. Dün ile bugün arasında bir kavga çıkarsa yarın kaybeder. Kiminle nasıl konuşması gerektiğini, nerede nasıl davranması gerektiğini bilen insanlarla bir arada olmak, o ne yapacağını bilir diyebilmek büyük şans. O insanların kıymetini bilin. Herkes uzaklaşmanın peşinde. Kimse ait olduğu yeri güzelleştirmeyi denemiyor. İçinde renk yoksa dışarıda gökkuşağı arama. Kalıyoruz kuş olup uçmak isterken, ağaç olup kök salıyoruz. Mavidir huyum, huysuzlaşınca derine kaçar lacivert olur. Her şey mavi kadar uzaktır insana, mavi kadar yakın. Ben Ömer Hançeri, güzel sözler, düşündüren sözler, hayata dair sözler, örnek alabileceğimiz, hayatımıza yön verebileceğimiz sözler. Sürçülisan ettiysek affola, yüreğinizden sevdalar, yarınlarınızdan o güzel umutlar hiç ama hiç eksik olmaya. En güzel sevgidir insan sevgisi. Onun için ben hepinizi çok seviyorum. Sizlerin de beni sevdiğinizi düşünüyorum. Saygılarımla lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi ki varsınız. İyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Selametle kalın inşallah.